Bila geutanyoe ingin membuat negara ini makmur, tentram, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, nyang peureulée geutanyoe lakukan, nyang pertama ilée dekatkan diri kepada Allah, taubat syedara meutuah. Nyoe bala nyang teujadi dalam nanggroe geutanyoe le that macam salah teuh. Barô jih watée Saidina Ali neupimpin nanggroe jeuet keu khalifah, Saidina Ali menjadi khalifah, pemimpin dalam donya nyoe, pemimpin ureuëng Islam. Ramé ureuëng jak teumanyong bak Saidina Ali karena bak masa Saidina Ali ada hal-hal yang berbeda dengan bak masa-masa likot nyan. Na timbul cobaan macam-macam lah. Na bala nyoe, na bala jih, pemberontakan nyoe, pemberontakan jih. Sehingga para sahabat geujak teumanyong bak Saidina Ali, "Wahai khalifah," na ureuëng nyang na bak watée nyan geupeubeuhe droe geujak teumanyong bak Saidina Ali, "Wahai khalifah, lôn neuk teumanyong bak droeneuh bacut. Jeuet neupeugah peue na. Pakon beda uroe nyoe ngon barokon? Watée masa Abu Bakar pimpin, hana bala lagée-lagée nyoe. Peue teuma bala nyang na bak masa Saidina Ali? Pernah terjadi bak masa Saidina Ali pimpinan, na Saidina Ali jeuet kepada khalifah, terjadi kemarau panjang. Óh lheueh nyan pacekliknya makanan. Na terjadi wabah penyakit na padum-padum geu. Ada pemberontakan di mana-mana. Lé ureuëng nyang penasaran geujak tanyong, "Wahai khalifah, pakon ata nyang lagée nyoe hana awai? Masa Abu Bakar hana cobaan lagée-lagée nyoe, bala lagée nyoe hana. Masa Saidina Umar pih hana. Masa Saidina Utsman pih hana. Kon hana anggu. Bak masa Saidina Umar, bak masa Saidina Umar, na cit peunyakét taun. Nyang syahid ngon sabab keunong peunyakét nyan, salah sidroe daripada sahabat Nabi nyang pernah neuutus lé Rasulullah menjadi Menteri Pendidikan, Muaz bin Jabal, watée kejadian penaklukan kali kedua nanggroe Rom Persia, nanggroe Syam, watée keunong jak peutakluk nanggroe Syam karena terjadi pemberontakan, watée nyan inan terjadi wabah, na peunyakét taun. Ha, di antara nyang keunong nyang syahid bak watée nyan, ngon sabab gara-gara keunong peunyakét nyan adalah Muaz bin Jabal dan na sahabat-sahabat laén. Neutanyong, pakon bak masa awai hana lagée nyoe, nyoe lagée nyoe parah-parah that? Neujaweueb lé Saidina Ali dengan jawaban yang sangat singkat, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Tidak ada cobaan, tidak ada malapetaka, tidak ada bala dalam dunia ini yang Allah Ta'ala berikan. Kecuali, sadarilah, tidak ada bala diturunkan kecuali dosa kita sudah terlalu banyak. Ma nuzilal bala illa bizambin. Han treun bala kecuali karena zambin, karena dosa sudah terlalu banyak. Man kiban cara ngat gadôh bala nyoe? Neujaweueb lé Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala dalam dunia nyoe. Hana gadôh malapetaka, paceklik nyang lagée geutanyoe hadapi lawét nyoe. Tanyoe tarasa mandum, Teungku, lôn pribadi lôn rasa ngon keuadaan suasana uroe nyoe. Barokon sisabe-sabe meunyoe meukarat, sisabe meukarat di dayah. Tapi lawét nyoe, Teungku, utang nyang teudong bak dapu umu meutamah. Nyan beutanda nyang bahwa ekonomi geutanyoe uroe nyoe sangat meuleumah. Pakon sampai lagée nyan? Até keunong-keunong mandum. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe keucuali tataubat. Man putra nyang ka salah raya that. Raya salah hana teuthée. Salah nyang paleng salah, desya nyang raya nyang han item akui lé manusia adalah desya peutimang bangai. Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Meunyoe tanyoe hana lé pakat peuseulamat agama, han seulamat, Teungku. Siapa saja yang ingin menenggelamkan agama, kamu lebih duluan tenggelam. Donya Allah nyoe kiban tapeugah reman. Taduek lam bumoe Allah, tacok nikmat Allah. Tetapi geutanyoe berani melawan Allah. Pajan talawan Allah? Di saat kita menghilangkan aturan agama dalam kehidupan, maka saat itulah kita sudah mengangkat bendera perang dengan Allah. Maksiat. Pakon terjadi maksiat? Karena tidak ada ilmu. Ureuëng nyang na iéleumé rhot dalam maksiat, pulom hana maksiat, pulom hana iéleumé. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah," dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Nyoe lagée nyang ka terjadi di lapangan uroe nyoe dalam masyarakat geutanyoe. Ureuëng hana ambil, hana peureulée peupeususah droe, hana geuseumayang aman geuh nyang geukira droe geuh. Sabab teuh geungieng gob hana seumayang, ka keu ramé-ramé hana seumayang. Geupeugah mé hana taseumayang nyan desya rayeuk. Geukalon lé ureuëng laén hana goe geubi bala lé Allah Taala, hana goe jiuet lé tanoh. Kheun lé buet ureuëng laén juga berani. Kenapa kita berani? Al-jahlu jasur, kata Rasulullah. Orang bodoh itu terlalu berani dengan Tuhannya. Roh melawan Allah. Ini adalah taktik politik Iblih. Meunyoe han tatueng politik Nabi Muhammad, maka geutanyoe meukumat ngon politik syaitan. Meunyoe han tatueng solusi nyang geubri lé Allah, jangan salahkan musuh Allah menyerahkan cara pola pikirnya kepada geutanyoe ureuëng beriman. Rumus kehidupan memang lagée nyan. Watée hana ata droe, payah tacok ata gob. Watée hana keupandaian droe, payah cok keupandaian gob. Watée geutanyoe hana politik droe, payah cok politik gob. Watée geutanyoe hana program droe, payah cok program gob. Watée geutanyoe hana cara tamudeb bak droe, payah tacok cara udeb gob. Memang lagée nyan dalam donya. Lagée geutanyoe nyang ka tangieng, tanyoe hana lom na iéleumé peugét moto, payah bloe moto gob. Sabai tanyoe peureulée moto. Tanyoe tanoh peugét rumoh. Busoe na lam tanoh, han tatuoh cok, payah tabloe busoe. Nyang busoe nyan pai cok, i Aceh. Nyang teutabloe bak soe, bak Cina. Pakon roh tabloe bak jih karena busoe geutanyoe. Meunyo ka carông droe teuh boh kueh likot moh. Cit tagun jeuet keu busoe. Hana iéleumé geutanyoe. Pakon hana? Karena han tatem mita. Han tatem jak beuet. Han tatem jak sikula. Macam-macam duek. Nyang bék neuremehkan iéleumé pesantren. Sigohlom donya nyoe beurlaku sikula, nyang bekerja dalam dunia adalah para orang-orang yang memperhatikan agama Allah. Dan dalam sikula nyan juga hana salah. Sering lôn meuduek-duek ngon adik-adik mahasiswa, bahkan dengan dosen-dosen. Cuman rumusnya, istilahnya berbeda, tapi caranya sama. Karena hana iéleumé lam donya nyoe keucuali ata geubri lé Allah. Cuman saringan jih hintang teuh. Nyoe tanyoe bala nyang paleng rayeuk, desya nyang raya dalam gampông-gampông, desya nyang raya dalam masyarakat, kita sudah menganggap enteng dengan agama. Artinya, menganggap tidak penting dengan ilmu agama, itu merendahkan nilai-nilai agama.